colli yn Llanelli'r wythnos dwytha, roedd y seintiau'n benderfynol a daron ôl yn erbyn tîm arall o'r de o'r Llewyn Caerfyrddin, a 12 munud gymrodd I Matthew Williams sgorio'r gynta. Roedd hi'n ddwy ddim ar ôl 19 munud wedi Barry Hogan basio'n gelfydd I lwybr Alex Darlington. Ac a pethau o ddrwg I waith I Gaerfyrddin pan rwydo Dale Griffiths i'w gol I hun ar ôl 4 munud ar hugain. Ymhen 2 funud arall roedd y seintiau bedair ddim ar y blaen. Scott Rysgo y sgoriwr y tro hwn. Yr un oedd yr hanes yn yr ail hanner. Pasio slic y seintiau am ddiffyn gwallus a Scott Rysgo'n manteisio gan sgorio'i ail o a thymed I dîm. Rwan ta, anwybyddwch yr ergyd ar arbediad a chanolbwyntiwch ar Alex Darlington yn llechu y tu ôl i'r golwr. Ail gol Darlington a gwers gostus I Mike Lewis. Daeth hynlla siwrna seithig yr hen air I ben, 7 munud ar hugain cyn y chwi bola. Matthew Berkeley a'r seintiau mewn seithfed.